Dobre tumen, romale, haj o somnal Del te binekuvintijel tumen. Das tumen muj te šunen o kuvânto le Devleskoro andar e emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numoros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintijel tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin. Gugle manus ave ašunen. O Moise phenel maj dur pa sar o Del kărdeas te zurearel pe o patemos le židovengro. Ande bibaht, i generația de atunci todias anka so phenelas taj kărelas o Del, taj kadea buti ni kărdeas ka lengo merimos. O Moise sa phenelas kadala buti ande nevi generația, kaš te na kărel vi voi sar kărdeas lenghe dada. Kadea kamel vi o Del taj ande kodea kamel kal experiențe kadale manušenghe te aresăn dži amende. Kadea phenel vi o Pavelo ando angluno lil karing le Korintenia, dikh so phenel vo ando 1 Korintea capitolo 10 verso 11. Kadala butia sas kaš te dikhal len ame sar misal, exemplo, taj sar hramosarde anda amaro sikavimos, pa savende nakhle kaj tišela băršende. So o Del sikavel amenge, si anda amaro sikavimos. Te žas maj dur ades kadale sikavimosa, akana sam paše paš o capitolo 10 le Deuteronomosko. Taj akana o Moise phenel le židovenghe kă von si le Devleske. Von či kanden le Devles ta o Del ande lesko haro či mudarel len, ta del len pale le 10 zurale phendimata, save sas rimosarde anda lenghe bezeha. Verso 1 vi 2. Ande kodea vremea o Del phendeas mange: Šin doi tăbli barăscã, sar le anglune, taj ankri mande pe plain, kăr vi jekh kivoto kaštuno. Me hramosarava tuke pe kadala dui table le vorbi save sas hramosarde pe le anglune save ličardean len, taj te thol le ando kivoto. Kadea sar žanen, le anglune table hramosarde orta le naestar le Devlesko, sas pharade le Moisestar, atunš kana amboldilo sas pa i plain, taj kana arakhleas peske manušen, kă khelenas trujalo idolo. Akana o Del mangel leske te kărel aver tăbli. Pala so kărdeas aver le tăbli si thodine ando kivoto, taj le manus žan maj dur. Akana si amen explicații vaš i familia le Leveski, le slujitoria la căracã, i familia le rašaenghi. Verso 8 vi 9. Ande kodea vremea o Del huladeas i seminția le Leveski, taj phendeas leke te nikrel o kivoto le solahajmasko, te bešel angla o Del, te slujil leske taj te del mištimos le neamoske ande lesko anav. Ande kodea o Levi naj les či phuv, taj khan či peske phralencar. O Del si sa so si les, kadea sar phendeas leske o Del, tiro Del. Pateav kă si amen nesave sikavimata importanturia, akana o tribo le Levesko sas jekh thodino rigate vaš o rašajmos. I khângări si jekh împărăția rašajuni. Kadea buti si kă orkon pateal čačes ando Rai Isus Hristoso si rašaj le Devleske. Kadea sar phenel o Nevo Testamento, o rašaj si kodoa savo del pe ando vah le Devlesko ande sa l viram dikhimaske. Dikhen le anglune dui verseturi ando capitolo 12 le lilesko karing le Romaia, othe arakhena so mangel o Del amendar. Sa kadea, ando angluno lil karing le Korintea, o Del del duma pal daruria save vo deas le peske šavenge, daruria save trebu te kărel pe buti lencar andi khângări. Dikhen kă o tribo le Levesko naj leske dino či jekh kotor phuv te avel lendi. O Del sas lesko avlin. Ta te žas maj angle, verso 12 vi 13. Akana, Israele, so mangel tutar o Del, vo mangel te daras lestar, te phires pe leske droma, te slujis leske sa le ilesa, te arakhes sa leske vorbi, save dav tuke le ades, kaš te aves lošalo. O Del Dela tu mištimos numa te ašunes, te kandes leski vorba. Ando nakhimos pa i devlikani vorba avileas i kris le Devleski. O Rai o Isus avilo ande lumia, kaš te na hasarel ame, te mântuil ame. O Rai Isuso avilo ande lumia ande kodea, ko o Del si ek Del lašo taj savo but kamel ame. Verso 17 vi 18. Kă tumaro Del si ek Del baro, zuralo, savo či dikhel ka o šukarimos le manušesko, taj savo či lel daruria, savo kărel čačimos le koleskă bi dadesko, or le phivleakă, savo kamel kodoles kaj avrel dural taj del les habe taj horiavimos. Ame, pe ek rig, sam bi dadesko, bi kodolestar savo kărdeas ame. O bezeh dureardeas ame lestar. Numa o Rai Isuso daštil te kărel ame te avas pale leskă šave. Ande kadala dui verseturia, o Del anel ande godi le Izraeloski, savi sas leski kondicija ande lungo vremea, ando Egipto. Anda kodola eksperience vo trăbusardeas te sikavel pe so si i mila taj o iertimos. Dikh so mai phenel lengă o Moisea, ando verso 19 ži kol 22. Te kamen kodole savo avel dural, kă vi tume nas tume phuv, kana sanas ando Egipto. Te daras târă Devlestar, te slugjes leskă, taj pe lesko anav te solahas. Vo si tiri slava, vo si tiro Del. Vo kărdeas tala tiri jakha kadala bare butea. Tire dada dine pe tele ando Egipto kam 70 žene, akana o Del, tiro Del, kărdeas anda tute but žene, sode si le čereaja po čeri. Dikh so kărdeas o Del anda lende. Dičhol pe ko o Del kărdeas ek tratamento specialo anda kadala manuš. Te žas mai dur ando kapitolo 11. O Moise phenel lengă kă von trăbunas te na nakhen pa i devlikani vorba, ande kodea, ko o Del sikadeas baro kamimos anda lende. Verso 1. Te kames le Devles tire Devles, taj orkana te na nakhes pe leske phendimata. O Del phenel kă trebul te kandas leski vorba. Kadea te kanden sa l phendimata, save phenav tumengă le me ades, kaš te daštin te thon o vast po them savo avela tumaro. Verso 9. Taj te train but desa ando them savo o Del solahadeas kă del les tumare dadengă taj lengă semințiakă, them ande savo thavdel o thud taj o avgin. Kadava neamo trebulas te hatearel, ko o Del sikavelas baro kamimos anda lende. Kadea generația, savengă delas la kă duma o Moisea, sas sikadi le irigațiențar ando Egipto, save sas but prinžande ande kodea vremea. Verso 10. Ko them savo avela tiro, nai sar o Egipto, anda savo an cristian, kaj šudeas i sămânța pe phuv, taj kindearăsas len sar ek bar, kaj si tut ande late zelenimata. Kadava them sas aver moda. Verso 11 ži kol 15 phenel. Kadava them si plainențar taj harențar, pa savo perel brâšând opral. Si ek them savo dikhel lestar o Del, taj savo si arakhlo tire Devlestar, ži ka o gor le băršesko. Te ašunena le vorbendar save dav tumengă le ades, te kamena le Devles anda sa o ilo tumaro, vo dela tumare themeskă brišând, taj kidesa tiro ghiv, tiri mol gugli, taj uleio. Sa kadea vo dela čar ande tire kâmpuria, andal gurumnea, taj hasa, taj čailiosa. Kathe nas sar te kăren irigații, le themes sas les but preaia. Taj kadea von sas nikărde le brišindestar, savo delas les o Del opral. Ande kodea kă von či kandik devlikani vorba, o Del či mai deas brišând ando Izraelo, ando timpo lo profetosko Ilie. Dikhen, o mištimos avelas numa kana von kandenas le Devlestar, či o Izraelo či meal šukar ades kana dikhas pe leski vegetația. Ande kodea kă von nakhen pa i devlikani vorba, o Del či tradel lengă brišând. Trebul te žanas kă sa so nikrel le Devlestar si traio spiritualo. Te na hahavas ame, o Del si o Rai sa l butengo. Ame lestar la sa al butea, cana ame, canda leschi vorba, o Del del ame butea mištimască, ori o Del del cašte aven amenge anglal thodine, cana avasa ca icris. O Del del butea šucar pescă neamoscă. Verso 22 ži col 25 phenel: Cã te arakhena sa cadala phendimata mãrã, thai te cãrãna so mangãn von, te kamena le Devles, tumare Devles, phirãna ande sa lescã droma, thai bãšãna paša leste. O Del našarela tumendar sar cadala neamuren, thai avena rai pa sa cadala neamurea, save si mai barã thai mai zurale de sar tumendar. Ors o than, ande savo phirela tumaro punro, avela tumaro, tumari phuv avela de catar o nango than ži co Libano, thai catar o Eufrato ži cai reatumni marea. Khonik našti bãšela anglal tumende, lena tumari dar sa o them ande savo žana. Cadala butea sikaven cã cadaoa si ec daro catar o Del. Cadaoa them sas catar o pai Eufrato ži cai Mediterana. O Del phendeas cã dela len orisavo than anda codoa them, orsavo than pe savo lengo puro phirela. Vo nakhle pal devlicane vorbi, cadea sar cãrelas orsavo anda amende. Thai o Del dikhleas cadea buti. Verso 26, 27 vi 28 phenel: Dikh, thodav ades anglal tute o mištimos thai le armaia. O mištimos dav tume te candena so me phenav tumenge te cãrãn. O arman perela pe tumende te na candena le vorbi tumare Devleske, thai te na žana pe muro drom, thai te rugina tume cal idolure. Mãrã gugle phral, cadala butea trebun te aven prinžande mišto vi amendar. Cathe nai zumavimata, ame trebusaras te žanas cã te candasa le Devles, amaro avela o mištimos, thai te na cãrasa so vo mangel amendar, ažucrel ame o arman. O Del kamel te del ame mištimos. Ame sam codola save alosaras so mangas. O Del kamel te avel amentsar amal, thai te del ame lesco mištimos. Ando capitolo 12, o Del del le neamos o šajotnimos te alosarel ec than rugimasco, cai le manuš te pašaren pe le Devlestar. Dikhindoi mišto cadaoa capitolo, dikhas cã si ec diferentsa mašcar o Purano thai o Nevo Testamento. Ando Purano Testamento, le židovea kidena pe trujal ec than. Ando Nevo Testamento, o manuš o pateavno kidel pe trujal ec ženo, cadaoa ženo nai aver de sar o Rai o Isus Hristoso. Ta te dikhas mai mišto so phenel o Del cadale neamosche. Verso 1. Dikh le legi thai le phendimata save trebun te arakhen le, thai te pheren le, sode traina ando them savo del tumenge les o Del, o Del tumare dadenghe. Verso 2. Te ličaren sa l thana, ande save slujin le neamurea lenghe devlenghe. Avena pel praia ortala orisavo caš zeleno. Verso 3. Te peraven lenghe altarea, te peraven lenghe chile idolatrine, te phabaren le cašti lenghe idolenghe, te peraven lenghe chipurea idolenghe. Verso 4. Tume te na cãren cadea anglal tumaro Del. Ande cada angluni rig o Del phenel lenghe pa so cãren le neamurea ando them cai nicãren la o Del. O Del mangel lendar o rugimos, thai o Del mangel mai bulendar te bãšen rigate cadale thanendar thai manušendar. Numa o haro le Devlesko daštil te nicrel ame paše le Devlestar. Verso 5. Thai te roden les ca lesko than, thai te žan ca o than savo alosarela les o Del, tumaro Del, te žan ande sa tumare seminci, ca o Del te thol peske othe pesko anav. O than savo alosardea les o Del sar than rugimasko, sas o Ierusalimo. Thai vi mai anglal cadale alosarimasko le Izraeloskã na les gădino de sar ik than rugimasko, i țăra. Taj janen sostar, kaš te na lel avrendar butia marime, te na bistras kă o Del kamel orso rugimos. Ašundiem but manušen save phenenas kă kana janel te rugin pe le Devleske, nai kajti de importanto i forma, vi me janav mišto kă o Del si duho, ta mai importanto si te rugisaras ame ando duho taj ando čačimos. Ta mange, fal mange kă nesave rugin pe pala lengo kamimos, taj hamin kadoa kamimos. O Del janela so de nasulimos sas ando rugimos avrengo kal devla bičače, taj ande kodea o Del sa phenel le Izraeloske te na lel pe pala so keren le kolaver neamuri. Verso 29. Phenel: Pala so tiro Del mudarela sa kodole neamuren, save tu našaresa le, taj thosa tut ande lengo them, dik te na peres ande so keren von te keres sar lende. Arak tut te na keres rodimata pe lengă del, taj te phenes: Sar rugisarenas pe kadala neamuria lenghe devlenghe, vi me kamav te kerav sar lende, phenel ando Psalmo 30. Psalmo 31. Tu te na keres sar lende, kă von sluginas lenghe devlenghe, taj kerenas sa jungalimata, save či kamel len o Del, ta phabarenas vi peske šaven taj šejen ando anav peske devlenghe. Ame či trebul te keras kadea, ame trebul te rugisas amen dar amare Rajeske, o Raj o Isus Hristoso. Amin. Dobre tumen, romale, haj o somnal Del te binekuvintil tumen. Das tumen muj te šunen o kuvânto le Devleskoro andar emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numeros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintil tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin.